Helo Blancan y Cymoedd, Miss Ceri si ma. Dwi am darllen llyfr Mae Mali Eisiau Mwy heddiw. Roedd y ddefaid ar y ddôl wrth ei bodd yn chwarae gyda'i gilydd drwy'r dydd, ond doedd Mali ddim yn hapus o gwbl. Be sy'n bod? Holodd Modlon. Fedra i ddim redig mor gyflym na neidio mor uchel ar defaid eraill, cwynodd Mali. Rwy'n rhy fach, dyw hi ddim yn deg, ond rwy ti'n berffaith fel o'i ti, meddai Modlen. Ond roedd Mali eisiau bod ychydig bach yn fwy, felly pan oedd y defaid eraill wedi gorffen bwyta? Dyna Mali yn bwyta mwy. Wrth i Mali fwyta mwy, tyfodd yn fwy ac yn fwy. A chyn bo hir, gallai redig yn gynt a neidio'n uwch o lawer na defaid eraill. Ond wrth iddi dyfu fwy ac yn fwy, roedd hi eisiau bwyta mwy a mwy. Nes ei bod hi methu stopio! Paid â bwyta'r goedwig, brefodd y defaid arall. Roedd ti'n tyfu'n rhy fawr, llefodd Modlen. Ond roedd Mali'n mwynhau bod yn fawr, dim ond ychydig bach mwy, meddai. A dyma hi'n bwyta'i ffordd drwy'r goedwig mewn chwinciad. Dyna ddigon, gwaeddodd Modlen, ond roedd Mali'n rhy brysur i wrando. Dyma hi'n bwyta'r mynyddoedd ac... Yfed y llynnoedd, ond roedd Mali eisiau mwy. Wedyn, dyma hi'n llwnci'r gwlad gyfan heb trafferth, ond roedd Mali dal eisiau ychydig bach mwy. Felly, dyma hi'n neidio'r lleuad ac yna bwyta'r byd. Dyna pryd stopiodd Mali. Roedd hi nawr ar phen ei hun. Roedd hi'n hyreithi am y goedwig a'r ddôl a'r defaid eraill ac yn dyheu yn fwy na ddim am gwmni Modlen. Dechreuodd deimlo'n sâl iawn iawn. Yn sydyn... Mee! Chwedodd Mali, chwedodd y byd a'i bethau gyd. Nad oedd popeth yr union fel oeddent o'r blaen. Teimlai'n Mali'n well o llawer. Roedd ti'n perffaith fel o'i ti, sibrydiodd Modlen. Rwy'n ddigon hapus fel ydw i hefyd, meddai Mali. Dwi'n gobeithio chi wedi mwynhau stori heddiw. Mae Miss Ceri'n teimlo'n bach fel Mali ar ôl bwyd yr holl o'iau pasg. Dwi'n gweld eisiau chi gyd. Gweld chi cyn hir, hwyl am y tro.